Шупашкарта тата Раҫҫейри 72 хулара шӑмӑ мимийӗн донорсен акци иртет. Унӑн тӗллевӗ ҫамрӑксене ҫак ырӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫе явӑҫтарасси. Пурнӑҫа ҫӑлма пулӑшакансем пирки Надежда Александрова каласа кӑтартать. Анлӑ акцин амбассадорӗ Артем Алискеров чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен кашни кун 42 ҫухрӑм чупса тухӗ. Сӑмах май, Артем хӑй лейкозпа чирлесе ирттернӗ. Унӑн 31 химиотерапи курсӗ пулнӑ. Вӑл Шупашкарта республикӑри юн илекен станцирен пуҫласа Чӑваш патшалӑх университечӗ таран чупса тухрӗ. Всем привет! Меня зовут Артем. Шӑмӑ мимин донорӗсем ҫителӗксӗр пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Республикӑри реестрта 420 ытла ҫын, кӑҫал тата икҫӗрен хутшӑннӑ. Донор пулассине палӑртма икӗ-виҫӗ миллилитр кӑна юн памалла. Паянхи кун эпир ҫынсене донор костного мозга пулмашкӑн йыхравлатпӑр. Ҫак акци вӑл пирӗн Раҫҫейри марафонпа ҫыхӑннӑ. Костный мозг илес процедури пирӗн республикӑра вӑл иртмест. Костный мозгне памашкӑн урӑх хулана каймалла пулать. Пулас донорсем вӗсем пӗчӗк пробирка 3 миллилитр юн кӑна параҫҫӗ. Тӗрӗсленеҫҫӗ. Ҫав пробиркӑна эпир вара Киров хулине яратпӑр. Вӗсем унта тӗрӗслесе федеральный регистра кӗртеҫҫӗ. Шӑмӑ мимийӗн донорӗ пулас шанӑҫ питӗ сайра. Пӗр ҫын пуҫне 10 000 ҫын. Паянхи куна Раҫҫейри федераци регистрӗнче 205 пин донор шутланать. Ҫав вӑхӑтрах пулӑшу 5 пин ҫынна кирлӗ. Вӗсенчен тӑхӑрҫӗрӗшӗ ачасем. Хальхи вӑхӑтра донорсем мӗн кирлинчен 70% пур. Специалистсен тӗллевӗ 500 пин ҫынна ҫитересси. Акцие ҫак кун Шупашкарти нумай ведомствӑпа организацире ӗҫлекенсем хутшӑнчӗҫ. Пурӗ 200 ытла ҫын. Эпӗ юнпа мар, 2010 ҫултанпа паратӑп уже. Ҫавӑнтанпа халь ӗнтӗ почетный донор России шутланса тӑратӑп. Эпир ҫӑлавҫӑсем тӗрлӗ енлӗ ҫӑлавҫӑ ӗҫӗсене ҫӳретпӗр, ДТПсенче куратпӑр тата ытти ҫӗрте те ҫынсем ун чухне юн пӗтерни куратпӑр. Ҫавӑнпа та вот ҫав шухӑш кӗчӗ ҫынсене пулӑшас тесе. Ҫавӑнпа та ҫав юн пама шутларӑмӑр. Пирӗн шыравпа хӑтару службинче эпӗ кӑна мар, ытти ҫӑлавҫӑсем те пур пек хамӑр чун туртнипе ҫынсене тата ҫавӑн пек пулӑшас тесе юн пама шутларӑмӑр эпир. Халь акӑ илтрӗмӗр эпир ҫавӑн пек космос ҫав акци иртет тесе. Вара эпир халь кунта пан вунӑ ҫӑлавҫӑ килтӗмӗр. Ҫав космос акцине реестрне кӗрес Акци вӗҫленсен те кӑмӑл тӑвакансем юн пама пултараҫҫӗ. Кашни тумламӗ ҫӑлса хӑварнӑ пурнӑҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.